Inuit indianerillu pinnguaataanik sakkortuumik pissanganartumillu pissartanngorniunnerit ingerlalluarput. Unamminertai ajunngitsumik piffissaq eqqoqattaarlugu imaattoq ajornartorsiutitaqanngitsumillu skaderneqanngitsunillu tassa massakkut ingerlaarujoq. Nunatsinni siorna pissartanngorniuttoqanngimmat massakkut marsimi pissartanngorniuttoqarpoq, Nuummilu ukioq manna novembarimi aamma pissartanngorniuttoqalerpat Arctic Winter Gameseqarnissaanut anguniunnersuaqassaaq. Sinerissamiillu peqataasut sungiusarluarsimapput. Piareersarluarsimagami katersisoqassaaq medaljanik meerartagut inersimasullu. Sungiusarluarsimapput. Træneriat sungiusarluartorujuuaa. Assut nuannarigatsigu una aaqqissuussineq Arctic Winter Gamesimi piareersaatitut atoratsigu. Takusinnaavagut pingaartumik angutitagut ingerlalluartorujussuusarput, nukersornini aamma arnartagut peqataalluartarput. Alaskameersorlu aatsaat Nuummeernaartoq Arctic Winter Gameseqarnissaanut qilanaalereerpoq. I think it's a great opportunity. I think that it's gonna be a special place to have the Arctic Winter Games 'cause there's so much culture here in Nuuk. Isumaqarpunga periarfissaqarluartoq. Nuummi Arctic Winter Gameseqarnissaanut periarfissatsialassuuvoq. Nuummimi kulturikkut oqaatsitigullu periarfissagissaarluarpoq. Taamaattumik Arctic Winter Gameseqarfissaqqippoq, maaniinnissatsinnullu qilanaarnarpoq. Pissartanngorniunnerit ataasinngornermi tallimanngorneq ilanngullugu ingerlanneqarput. Ajunngilaq, nuanneq. Suna pissanganarnerpaajua? Immaqa pakassummannissaq. Suna unamminermi nuannarineruiuk? One foot. Sooruna? Nuannera. Torippa? Nuanneq. Unammissutini soorlu nuannarinerpaajuiuk? Tamaasa. Nalunaaqutaq arfineq qaangeraa Nuummi Nuussuup timersortarfiani inuit indianerillu pinnguaataanik pissartanngorniunnerit unillatsiarnerini, tassa Qanoruup aallartinngilaata taanna suleqaterput Pikki B. Kleist alakkarterivoq. Inuit indianerillu pinnguaataanik nua tamakkerlugu pissartanngorniunnerit Nuummi ingerlanneqaleruttorput ullullu manna tikillugu sisamassaat unammisoqarluni. Peqataasut 60-it missaanniipput, illoqarfiit pingasut nunaqarfillu ataaseq peqataasoralugit, tassaasut Upernavimmiit, Uummannamiit, Qaarsumiit Nuummiillu. Maanilu nikorfaqatigivakka pissartanngorniunnermi peqataasoq Niels Johan Mikiassen. Unamminermi suna unamminarnerpaajusimava? Ilaa eqqarsaatiginikuusimanngilara kisianni tamarmik ataatsimut uangaalluni unamminarpoq, oqimaallinnikuugama aamma sapinngisakka sapilernikuugakkit. Tassa qangali misilittagariva? 2012-imi siullermik ilaavunga GM-imut. Taava 13 aamma ilaavunga. 14 pitsamaarlunga ilaanngitsuulerasavalinga maani ilaavunga. Sungiusaasut nua tamakkerlugu Kim Rosing, maannamut angusat eqqarsaatigalugit tamakkiisumik taanngikkaluarlugit qanoq nalilersinnaavigit? Tassa malunnarpoq ukua Uummannarmiut, Qaarsormiut Nuummiullu sungiusarluarsimasut. Pissanganarpoq aqagu unamminerit naammassippata qanoq inerneqarumaarnersut. Qanoq nikingatigippat? Uummannarmiut inuusuttut piukkunnartunik ulikkaarput, taava Nuummiut ukua inersimasut aamma sungiusarluarsimanerat malunnarpoq. Tassa ukioq manna aamma novembarimi pissartanngorniunneq 2015 pisussaq ingerlanneqartussaavoq. Qanoq malunnaataassuup massakkut pisoq? Una 2014 GM-imi atasoq. Taanna AWG-mi piareersarnertut aallartikannerparput. Taava massakkut marserpakka kikkorpiaat piukkunnarsinnaanersut. Aqagu unammersuarneq naammasseriarpat piukkunnartaassavagut. Kisianni AWG-mut toqqaannavissaq novembarimi ingerlanneqarumaarpoq. Niels Johan Aattukullammik, ukiarnissaanut aamma piareersaqqissuit? Tassa sapinngisaat tamaat trænerniarpunga, angusaqarnereqqikkusuppunga. Maanngaanniillu qujavugut.